Cookers, aku minta maaf ya kalau tadi aku kurang bersemangat. Soalnya ini memang ya Tania, tadi tuh dia udah janjian, tapi sampai sekarang dia belum datang. Sedangkan menu udah jadi satu coba. Jangan-jangan semua menu udah jadi baru dia datang tinggal makan. Yaudah deh, kita langsung aja ya ke menu yang kedua, yaitu Chill Prawn Salad. Nah, dari namanya aja udah kelihatan kan Cookers, bahan utamanya pasti prawn yaitu udang. Nah, cara membuatnya gampang kok seperti salad biasa, yang fresh dan tinggal dicampur aja. Nah, Cookers, silahkan disimak bahan-bahannya ya. Nah, Cookers, itu dia tuh tadi bahan-bahan untuk menu kedua kita hari ini. Gimana? Gampang-gampang kan? Hai Tasya. Tania, ya ampun, kenapa baru dateng sih? Sorry loh, telat. Ini udah sore coba. Coba aku udah menu satu dan ini udah menu yang kedua. Gimana? Kamu langsung bantuin aja ya? Mau dong. Oke. Menu pertamanya udah jadi ya? Udah dong, Saya kamu mau kelamaan. makan kan? Belum, ya Pokoknya harus coba. ampun. Oke, jadi Dasar tukang kita buat makan. apa? Nah, yang kedua ini kita bikin chill prawn salad. Nah, bahan utamanya ada udang dan semua ini. Nah, kamu mau bagian mana nih? Mau bagian motong atau yang bagian nge-poach udang? Nge-poach udang deh kayaknya, lebih Oke. gampang. Nah, pertama-tama udangnya kita poach ya. Jadi langsung di Ya. boil ya airnya. Oke. Secukupnya aja ya, Cookers. Wow. Kalau kita mau nge-poach, itu tuh masukin bahan utamanya dulu atau vinegarnya dulu? Kita masukin vinegarnya dulu dengan garamnya. Oh. Karena poaching itu merebus bahan dengan asam ya, Cookers. Ini vinegarnya berapa banyak ya? Secukupnya aja. Cukup ya? Oke. Habis itu? Secukupnya nih. Ya. Nah, udangnya kita poach ya. Nah, sambil menunggu udangnya di poach nih, gimana kalau sayurannya kita potong ya? Sini ada radish yang ukuran mini, sama ada onion. Nah, kamu tungguin itu ya biar aku motong. Jadi ini di boil sampai Sampai dia mendidih dan warna udangnya kemerahan. Itu tandanya udangnya sudah matang. itu radish bukan kan? Iya. Tadi kamu kok lama banget sih datangnya? Naik apaan kemari? Sorry ya, aku akhir-akhirnya sibuk. Tapi nggak apa deh, mending lu ngajakin gua, kalau nggak kalau makan lagi duit. Dasar tukang makan. Anak kos. Fungsinya apa kalau misalnya dilobak? Fungsinya supaya dia menetralkan asamnya. Oh, berarti asam ini cuma dapat dari vinegar sama bawang lah ya? Iya. Dan untuk manisnya kita ada jeruknya itu. Nah, Cookers, setelah kita iris tipis, kita ambil seperti ini. Ih, dia mulai merah loh. Nggak ada Udah? ini ya? Sabar, tadi belum merah kali. Harus merah banget? Atau gimana? Enggak. Dia cukup kurang lebih 5 menit. Gimana, udangnya udah matang belum? Kayaknya udah deh. Merah kan? Ah, ya udah angkat. Udah nih. Nah, udangnya udah kemerahan nih, Cookers, kita angkat ya. Oke. Langsung angkat sini aja lah ya. Ya ampun. Nah, kalau bahan-bahannya udah ready nih, nanti kita tinggal plating. Ini kan chilled prawn salad ya? Ya. Kalau misalnya ganti orangnya nggak mau prawn nih, bagusnya apa? Karena nama menunya chill prawn salad, jadi bahan utamanya harus prawn ya, Cookers. Tapi kalau kondimen lainnya mau diganti, nggak apa-apa, sesuai selera. Nih, Di sini. sini ya. Oke. Kecil. Nah, sekarang waktunya kita plating. Nah, sekarang waktunya kita plating nih, Cookers. Nih, aku punya 2 yang glove, kamu pakai satu, biar aku pakai satu. Oke.
Nah, kali ini kamu deh coba yang ngasih alasnya. Apa nih alasnya? Coba. Nanti biar aku ngikutin. Oke. Lettuce-nya mau seberapa banyak nih? Terserah kamu. Oke, yang Nah, buat cookers di rumah yang lagi hidup sehat nih, yang lagi diet-dietnya, boleh ya dibanyakin sayurannya. tambah lagi? Boleh. Nah, sekarang letak udangnya. Di atas lettuce. Ini lettuce-nya semuanya atau Enggak. Satu lagi sini. kalau kamu yang gede-gede aja lettuce-nya? Enak banget sih. Oke. Situ satu. Udah. Gimana nih? Sini. Oke. Cocok banget ya tuh yang diet-diet. Kayak kamu tuh katanya mau body goals. Enggak. Diet aku nggak kayak gitu. Ekspektasi. Untuk sausnya? Nah, untuk dressingnya kita pakai orange juice ya. Caranya orange juice-nya kalian campurin aja dengan asam. Tuang di sini deh. Gimana nih? Tuang ke sini. Ini. Oke. Oh, berarti nggak langsung ditaburin ya? Iya, nanti aja waktu makan baru kita tuang. Kok jadi sayang ya mau dimakan? Jadi deh, Cilprawan salad ala Tasya dan Tania, nah, tuh kan. Ya Kelihatan aja ampun. udah enak banget ya. aku jadi nggak mau makan. Kok jadi nggak mau makan sih? Lucu tahu. Ntar kalau aku makan serak dong. Jangan makan sekarang. Ya udah deh. Nah, kita makannya di sana aja ya, Cookers. Gimana? Penasaran? Oke.